Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаҳбауа арадио азӡыргӏвчва. Ахабарквала йалу хӏрадионатра джвыквхӏцӏитӏ. Акалендарла йгӏауахвырквын, агӏапын йджвыквлымтапӏ март мыз. Март агӏба гвыргъьахъвла хӏрайхӏвахӏвтӏ хӏара хӏандучви хӏанчвакви, хӏайхщчвакви хӏхъапщылакви, хӏтацачви хӏтыпхӏчви. Апсабара гӏабзагылхитӏ агӏапын ангӏаталра. Агвыгъара шӏыцкви агвала шӏыцкви гӏаншитӏ, ауат йрыцгӏаншитӏ ашваквагьи ауысаквагьи. Йгӏанымша сгвы йбайапӏ сгвы ашвала, йгӏасыршитӏ ауат сара хьапщ хъвшвала, йсрайшыситӏ ауатла сара сымгӏва, йсрычӏарачӏитӏ абауатла сымшква. Ауат сыцпӏта сынцӏра кӏкӏитӏ марата, ауат сыцпӏта спсыпта зкӏитӏ майрата, ауат сыцпӏта тшауацӏнахитӏ сгвала, ауат сыцпӏта йгьгӏатасрышвуам сгвасра. Сашваква йгӏарныпщитӏ Анчва йылпха, сашваква йыргвылапӏ Анчва йылша, квырмыш дула са ауат сырпылитӏ, квырмыш дула са ауат гӏаспылитӏ. Ансимшгьи хӏацыта хӏацгӏабзазитӏ, хӏымгӏащауата хӏылахь мгӏва хӏазъазитӏ, ансимшгьи хӏацыта хӏацымгӏвайситӏ, анасып ашахвцкьаква хӏырзайситӏ. Абзибара саквчважвитӏ ажвала, абзибара сайгвыргъьитӏ ашвала, ауи ахъаз йгьмачӏым йырхӏвахьаз, ауи ахъаз йгьмачӏым йырчпахьаз. Ансимшгьи сара ауи сгӏащтӏнахитӏ, ансимшгьи сара ауи сызшӏнатитӏ, ауи сыцта сымгӏва гӏамыздитӏ, ауи сацта сыйачӏва сазцитӏ. Йалитӏ ауи сбзазара йагвыта, сыннарцӏитӏ ауи схъагвы аквыта, ансимшгьи сазынхитӏ смгӏащауа, ахьыз схӏвитӏ сымкъычӏу джьасщауа. Абзибара амц зынгьи йгьгӏаснахӏвуам, самжьауа сшвырхъитӏ сгвы йту гӏаснахӏвуа, абзибара сгьайжьушым зынгьи, сгвыла сырпхалуштӏ уахъгьи тшынгьи. Абаза район апынгьи март а 7 атшын ахӏвссаква рымш ахьызла йыззырапшдза акӏвдыршатӏ. Ауаъа арайон ахӏвссаква гвыла-псыла йрайхӏвахӏвтӏ, ауат ахӏвссаква йрыуата нхарала рыцӏа здахӏвраква хӏаракӏу аршӏхъвагаква рхъвнадыргатӏ. Концерт пшдзагьи гӏадырбатӏ араъа арайон артистква, ашва рхӏватӏ, йгӏахӏвытӏ, йымшыркъватӏ ауат. Абар ауаса ауи айззара йалаз ахӏвссаква рнашхква бзита, март 8 рахӏа йагъьу агвыргъьахъвква йшрыуу рылархӏвауата йамцӏыцӏхтӏ. Ажваквакӏ йхӏырхӏватӏ хӏара ауи атшын ари агвыргъьахъв адгалра джьгарта йалаз арайон администрация ахъада йтарагылагӏв Архагъ Къвырман. Абар ауи хӏари хӏайчважвара шакӏвшаз. Къвырман, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, абар йакӏвшагӏвацатӏ ари йадыжвгалыз ауыс, ахӏвссаква шврайхӏвахӏвтӏ. Тӏакӏв ари йгӏауыланацӏаз, ари швшадгылыз, ари ауыс йшадыжвгалыз, ауаса тӏакӏв угӏаквчважвахатӏ. Ансисквшара атшын ахӏвссаква рыхъаз йхӏырхьапитӏ администрация. Хӏара-хӏара хӏкъарула йшхӏзадгалуа хӏартистква, хӏуарадхӏвагӏвква, хӏахӏвгӏвчвала концертная программа йалахӏцӏитӏта хӏрайхӏвахӏвитӏ. Рыцӏа нхарала тшгӏазырбакваз кьахвта ауат грамота, благодарственное письмо, согӏатшытӏкӏ йацта йырквнахӏыргитӏ. Уахъчӏвалагьи абауаса йнагӏдаситӏ ахӏвссаква. Йуымхӏвушта йаъума, аунагӏва уыста йугӏвиас рыхъвда йхъапӏ. Ари апш мшкӏы тшдрыпщара атахъыпӏ, йырхъраштылра атахъыпӏ агӏапсараква тӏакӏв, йыргвыргъьара амш. Хӏвссата йыкву адуней Аллахӏ згӏвдарарыта, Аллахӏ йыргвыргъьа, рунагӏваква йтынчта, рсабиквала ргвы дута, рхъа дута, хайырымкӏва закӏ гьгӏарыдымсылуа Аллахӏ йырбзаза. Абауатквала йахьчӏва йнагӏдаситӏ ахӏвссаква йшхӏхьакӏьуала. Йаргьи щта зал йазнан, ауи щардагӏвы гӏадгылтӏ араъа. Йыжвбатӏ, азалгьи йазтӏ, ахӏвссаквагьи ачкӏвынчваквагьи йыргвапхатӏ, ргвы гвыргъьауа рнашх пшдзата йджвылцӏхтӏ. Ну, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, ауи Сидрума йызхъмаштылыз, ауи адызгалыз, швара арайон ахъачваква, арайон аунашвачпагӏвчва швакӏвпӏ ауи гӏазлыцӏыз. Ауи швабыжта арса хӏанапшы асхъан, хӏаназыргӏвы асхъан хӏаргьи арса хӏгвы йгӏацылтӏ араса швапшта. Аллахӏ йхӏшвдайырхӏвтӏ апхъахьыла. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Абари апш уыс пшдзаква хӏалалырквын йхӏчпарыквын йгӏахӏыдахӏвуаштӏ зымгӏва. Март 8 атшын йгьахъазым хӏара ахӏвссаква хвы анырзыгӏбара атахъу. Ансимшгьи закӏыла йхӏыргвыргъьара атахъыпӏ хӏара хӏандучви хӏанчвакви, хӏайхсчвакви хӏхъапщылакви, хӏтацачви хӏтыпхӏчви. Ари ашва пшдзагьи ахӏвссаква рымш атахӏгвалашвахуата ауат рыхьызла йанахӏтитӏ. Лыла гвычкӏвынква гърадза, лдзамгӏвахъа чкӏвынква къапщдза, лхъабра аура лыщхъа йтасуа, къвабыз хӏзаситӏ хӏа хӏанду. Лхъабра аура лыщхъа йтасуа, къвабыз хӏзаситӏ хӏа хӏанду. Роза, Роза, Роза пшдза, швылдза снапӏышва хӏвышвара, апхъарчӏакьа бжьы швырга, агваран гьагьата йсчпа, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза. Хӏыгвква йрылахӏитӏ хӏара, къвабыз абжьы ангӏагара, йынхӏкӏылитӏ ауатыкв хӏахӏва, акьахвра хӏалапӏ хӏкӏашауа, йынхӏкӏылитӏ ауатыкв хӏахӏва, акьахвра хӏалапӏ хӏкӏашауа. Роза, Роза, Роза пшдза, швылдза снапӏышва хӏвышвара, апхъарчӏакьа бжьы швырга, агваран гьагьата йсчпа, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза. Пщаквкӏыта пшдзата йбыквтапха, мышкӏы йымхьуата бытшгӏвапха, хъгӏадзапӏ хӏзымацӏауа ба, бжьагажва пшдза хӏабхӏвитӏ ба, хъгӏадзапӏ хӏзымацӏауа ба, бжьагажва пшдза хӏабхӏвитӏ ба. Роза, Роза, Роза пшдза, швылдза снапӏышва хӏвышвара, апхъарчӏакьа бжьы швырга, агваран гьагьата йсчпа, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза. Къару бамайгьдзауа бара, башӏын гвыткъыта хӏазара, йбыла бымхӏвауа бзыту, щардала бхӏымазтӏ мма ду, йбыла бымхӏвауа бзыту, щардала бхӏымазтӏ мма ду. Роза, Роза, Роза пшдза, швылдза снапӏышва хӏвышвара, апхъарчӏакьа бжьы швырга, агваран гьагьата йсчпа, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза, къвабыз хӏзаситӏ Роза пшдза. Алашара адкӏылара йгӏацӏырщтыз агӏвыра шӏыцква «Абазашта алокква», атшы «Ащтабыжь» рпрезентация шакӏвшаз ахабар хӏыргахьатӏ хӏара. Йахьчӏвагьи ауи ауысла хӏрадионатра тшыткӏ налахӏыргылуаштӏ. Ауи ауысла йгвгӏанаграква гӏайхӏырхӏвуштӏ апхъапхъа «Абазашта алокква» гӏацӏщтра йазызрыхӏазырыз апхьахьа Чкӏала Пита. Зынла гӏвкнигакӏ швсырбара стахъыпӏ. Хъарачӏвыла швгӏапшрыквын йагӏвыргауа ахъкъьала закӏгьи йгьалшвыргушым. Ари рыцӏа къапщыра тӏакӏв ацӏапӏ ахъкъьа швымхӏвушызтын, ари рыцӏа тӏакӏв йчвышпӏ швымхӏвушызтын. Хъарачӏвыла угӏапшрыквын йара закӏызшвакӏ йыжвбаныз закӏы гьазхӏвам. Ауаса ауыс зкву ауаса ауи гьакӏвым. Ари 2015-хауа асквш йгӏацӏхӏщтыз, шӏыц-шӏыц йгӏацӏхӏщтхыз Тобыль Тальустан йазикӏкӏыз атурыхква зымгӏва абараъа йаншвалын йгӏацӏхӏщттӏ. Ари цӏыпх асквш ацӏыхъва йгӏацӏцӏыз Тӏыгв Володя хкнигакӏ азикӏкӏын абаза локква рыншвалтӏ. Ауи йапхъахауа «Абазашта алокква» хӏва йахьзын, ауи асквш 1963-хауа азакӏ гӏацӏцӏтӏ. Йыгӏвбахауа Локӏ, Локӏ, Лакӏвыца. 5 сквша анцӏы амщтахь йгӏацӏцӏтӏ 1968 йгьи йцӏыхъвахауа ауи йазикӏкӏыз акнига «Цӏаракӏвыжв сакӏвпӏ», ауи асквш 1987 йгӏацӏцӏтӏ. Ауат зымгӏва йазхӏкӏкӏын абари акнига йаншвалын йара хъкъьакӏ йацӏата, йара хъкъьакӏ йбжьата йгӏацӏхӏщттӏ. Ауи щарда гӏацӏанакӏуашвакӏ йызбитӏ. Ари атурыхква ужвы акнигаква рхъкъьаква запшу тӏакӏв йгӏашвгвынсыргӏвуаштӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ари хӏызлагаз ауыс ацӏыхъвадза йшатахъу йхӏзынардзузтын, абаза турыхква йырхъазымкӏва Нартыргӏа йрызцауа ахӏвахраквагьи, ажважвквагьи, акытчаквагьи, ауарадыжвквагьи зымгӏва йазхӏкӏкӏыта том-том, сквш-сквшымца йгӏацӏхӏщтра хӏгвыгъапӏ. Йгьи ауи зымгӏва йара сериякӏта, йаццауата йгӏацӏхӏщтра хӏтахъыпӏ. Ауи акӏвпӏ арт акнигаква рхъкъьаква запшу. Рхъкъьаква апшызтӏхӏва йырбжьу йгьапшызлушым. Йгьи ауи гӏазырбауа араъа ахьыз закӏыпӏ, ари Тубыль-Тулистан йгӏвыраква ангӏацӏцӏуаз йрыхьзын «Абаза турыхква». Араъа апны Тӏыгв Володя йчӏвы ахьыз датшапӏ, «Абазашта алокӏква», йапхъахауата йгӏацӏищтыз акнига ахьыз, ари ах книгакӏгьи тшгӏазыркӏкӏыз ауи хьзыта йахӏтатӏ. Ауи акӏвымкӏва рыщтахьлагьи абар Тубыль-Тулистан йсурат, ауи йызцауа, ауи йыквчважвауа ажваква, араъа апны Тӏыгв Володя йсурат, ауи йызцауа ажваква йаныпӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ужвы хӏапхъала йатасхӏвахитӏ, йара ари апш хъкъьа рхъкъьата ужвы йазхӏкӏкӏытӏ, зымгӏва абгата йхӏымапӏ. Профессор Генко Анатолий Несторович асквш 1949-и асквш 1953-и абараъа дгӏайын абаза кытква дгӏархъыкӏвшауата абаза шӏалахӏвара щарда ницӏатӏ. Ауат зымгӏва гӏахӏрыбергьыльхтӏ, йгӏахӏыршӏыцхтӏ, йахъагӏвылатӏ, компьютер йтахӏцӏатӏ, книга кӏьыдата йгӏацӏхӏщтра хӏгвыгъапӏ. Уацӏыхъван ужвы Сергей дадынхалитӏ Ламтатидзе Кетеван Виссарионовна, ауыгьи айсра наквшуз уалагата, уацӏыхъван ауи йащтагӏайуаз асквшква рымщтахьгьи абаза бызшва йазцауа наука нхараква гӏацӏылщттӏ. Ауи анаука нхараква йгӏацӏылщткваз абаза текстква, абаза шӏалахӏвара йазылкӏкӏваз ауи йгӏацылцӏун. Сергей ужвы ауат дрыдынхалитӏ, ауат гӏащаквижьхитӏ абаза бызшвала шӏыц-шӏыц. Ауи Генко йазикӏкӏыз ашӏалахӏвара, Ламтатидзе йазылкӏкӏыз ашӏалахӏвара, ауи акӏвымкӏва Тобыль Нурйа йгӏацӏылщтыз акнига «Афористическая поэзия абазин», ажважвква. Уацӏыхъван Пӏаз Роза Къвбина йауу ауи книга чкӏвынкӏ гӏацӏылщттӏ «Хӏапхъанчӏвиква рашваква» хӏва. Ауи ауарадквагьи ауарадыжвквагьи рыцӏа щардата йазхӏкӏкӏыта, ауи йшсхӏваз апш йара сериякӏта, йара хъкъьакӏ рымата, ауаса рыхьызква абар йтагӏвызлуш йапшымкӏва йгӏацӏхӏщтныс хӏгвыгъапӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ ари Алашара йынхауа, ари аконкурсква гӏанзыршауа, лшара гӏахӏызтуа, ари йажвыз акнигаква ужвы йумохуаш, абараса шӏыц-шӏыц агӏацӏщтра гӏарылшауа, ауи гӏахӏзычпауа, йызтахъу абаза анаскӏьахьагьи зыгӏайталхьазгьи йалкӏгӏата ашӏаква абаза шӏалахӏвара йырнапӏыцӏашвата, йзапхьушта ауи аншауа, ауи уыс дудзашвакӏ йазбитӏ. Ари хӏызквчважвауа апрезентация анакӏвшуз дгӏачважватӏ «Атшква рыщтабыжь» хӏва йызхьзу агӏвыра гӏальамат зкъальам йгӏахъыцӏыз ажурналист Бада Рубингьи. Абар ауи рыцӏа йгӏаликӏгӏаз. Швымш бзита, уахьчӏва ари гвыргъьахъвы, бара гвыргъьахъвы йалу зымгӏвагьи. Уахьчӏва сара йапхъахауа са сылъаныкъвала презентация акӏвшитӏта апыч классква йрыцӏалуа асаби пшка сигӏвызапӏ, мачӏкӏ йгвымтынчра тӏакӏв гӏасылашвитӏ. Ауи амкӏвагьи йгьамуашдза. Акнига уысла йсхӏвуш ауи акӏвапӏ. Йапхъахауата ари акнига зцхърагӏарала йгӏацӏцӏыз «Алашара» адунейла адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа, Аллахӏ дизыразхатӏ. Квырмыш ду лзысчпитӏ ауи йапш саби гвыбзыгъа абазаква дгӏахӏызтыз йан Фатинка. Ауи амщтахьла Аллахӏ дшвзыразхатӏ хӏва швасхӏвитӏ ари акнига арыхӏазырра апны, агӏацӏщтра апны йнадзанзыкӏьа ажвакӏ гӏасылазцӏаз, закӏыла йгӏасцхърагӏаз, Аджьбакь Хӏаджьисмель, Къвыл Фардаус, Шыбзыхъва Лариса, Мыква Мурат, датшагьи зымгӏвагьи рыхьыз гьсзыгӏарбум. Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Акнига уысла йсхӏвуш ауи акӏвапӏ. Акыт администрация сквш щарда сапщылата, ауи акӏвымкӏвагьи «Абазашта» газет абар хӏапхъа сквш швбжакӏ цӏуаштӏ сазынхауищтара. Ауат асквшква руацӏа зынцӏрахъвыла, зыбызшвала, сиздрума, зъачӏвагӏала йапшым уагӏа щардагӏв срынйатӏ. Ауат уахьчӏвала рызбжагӏв адуней гьыквхым, ари акнига апны йалашваз рыква нышв Аллахӏ бамбит йырзичпатӏ, йхӏылахым. Акнига абар йапшыз йыжвбаз ахъа уалагата ацӏыхъвадза йызлагӏджвыквсцӏа ауи акӏвапӏ. Гвым апны йапхъахауата чӏвгӏванла зрысыз, йапхъахауата абзазара джвыквызцӏаз Трамаргӏа, Лаургӏа рпныла сгӏалагитӏ. Ауат ртшангвартаква Гвым апсыхӏва йтамшвауата йшдырхӏуз, Лаургӏа тшзавод шрымаз, хӏтурыхква йрылата йгӏамгӏвайсуа Хъакъ-Пщыргӏа рхабар, ауатквала йджвыквсцӏитӏ акнига ахабар. Акнига суратла швабыж йбайапӏ. Ауаъа сурат джьащахъва апхьагӏв ймауаш гьаъам, сурат джьащахъвата. Ари апны йгӏалскӏгӏитӏ Москва акыт мквырхӏара йалаз хӏуагӏа бзиква, Гвым йауакваз Мартазргӏа Асльамбакь, Хӏатӏахв, Лашвыш Мухӏамад, датшагьи. Швапхьата йъанымхъауа гьаъам ачеркес атшыгӏвчва рполк апны рыцӏа йбзита йпхьадзаз ауа Хъыбльахь Джьамаба, ауи йхъацӏара, ауи швапхьата абазаква швапхьата йгӏахӏзамылуа гьаъам. Ауи амщтахьла акнига апны йгӏарбапӏ йапхъахауата акыт апны тшщапкъ бзи ауи апш йынкъвызцаз, тшырхӏарала йъазаз, ауат рыхьызква йауацӏыхта йгӏарбапӏ ауи апны, тшлинейка нкъвызцуз, тшкосилка зырхуаз, тшызгӏвата йаъаз, ауат ръазагӏва здыруаз ауагӏаква швапхьата йгӏауахвырквын, акыт апны йыхьыз акыт атурых йгӏалахатӏ Шармат Мыза хӏва. Ауи дыззычпамыз, йымдыруаз закӏгьи гьаъамызтӏ. Ауи апшта акыт апны йанакӏвызлакӏгьи агвыргъьахъв апщылапӏ йшырхӏвауа апш йанакӏвызлакӏгьи агӏвычӏвгӏвыси атшы йанакӏвызлакӏгьи йазаргванта, цӏагылагӏв багъьата йзалуата агӏвычӏвгӏвыс, йбзазара рыпшдзауата, ауаса йгӏамгӏвайситӏ. Ауи швапхьата йъанамхъауа гьаъам абар йцӏыхъвахауа асквшква, май апычӏвмышква Гвым локт апны йакӏвшауа агвыргъьахъвква. Ауаъа йалалуа ауагӏаква йыжвбауазапӏ. Ауи асасчва, дара акыт абзазагӏвчва йырхъазымкӏва асасчва ргвы йгӏатахахуата йшакӏвшауа. Ауи апны акыт администрация асогӏи пшцӏа рцӏауа йахъазымкӏва, зыгӏвычӏвгӏвысква пасата адуней йалцӏыз, ауат рыхьызла йгӏадыргылуа, хвы змаз ауагӏаква рыхьызла йгӏадыргылуа согӏаква пшцӏа рцӏитӏта, йзакӏымкӏва-гӏвбамкӏва ауаъа йанакӏвызлакӏгьи атшрыгӏвраква йрылапӏ ауаъа швбжакӏ раъара. Ауат зымгӏвагьи ара акнига апны йапшым асквшква гӏарылхта, ауаъа атшбзибагӏвчва ауат агвыргъьахъвква йрылаз рсуратквагьи хъагьалата ауаса йгӏасырбитӏ. Сара йшазызбу акӏвпӏ, ара йшсхӏваз апшта, агӏвычӏвгӏвыси атши йанакӏвызлакӏгьи йазаргванта йгӏабзазитӏ. Ауи ахъала атшырхӏара атурых швабыжта йдупӏ. Ара уахьчӏва йгӏацӏщтыз акнига апны атшква йырзынархата йбжьсрышвтыз закӏгьи гӏаншаныс ауыпӏ, бжаракӏгьи гӏалашваныс ауыпӏ. Ауаса швсыргвыгъитӏ, ауаъа атшква йырзынарху, турых пшдза зпщылата йгӏасыдызгалуа, йащтагӏайуа сгӏацӏщтраква рпны йгӏансцӏарныс ауат, йаласцӏарныс. Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва ара презентация дызгалыз, Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва ари амш йалу зымгӏвагьи. Швунагӏваква пхарала йыршвыта, згӏвадара швымата, швгвалараква гӏашвдахӏвуа, ара абзазара пшдза швапхъахькӏьала йшшвтахъу апш йнажвдасуата Аллахӏ швырбзазатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ауи акӏвпӏта, хвы зму агӏвыраква гӏацӏнащтӏтӏ «Алашара» адкӏылара. Ауи гӏанарцӏабыргтӏ ауат хӏызквчважвауа агӏвыра шӏыцква рпрезентациягьи. Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынгӏвыхуашым ауат зынгьи. Ахвыцква духитӏ, рыцӏагьи хӏажвитӏ хӏаргьи. Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынхӏвыхуашым ауат зынгьи. Уахьчӏва йаъу йгьазлушым уачӏвгьи. Йачӏвыйа бзирата йшпасхӏва, ухъа зынуазцӏах уара. Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа. Амшква мгӏвайситӏ, йащтагыла убзазарагьи ласса уалгуштӏ. Ухъвжважва уагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Ухъвжважва уагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Йачӏвыйа бзирата йшпасхӏва, ухъа зынуазцӏах уара. Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа. Йачӏвыйа бзирата йшпасхӏва, ухъа зынуазцӏах уара. Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа. Ари адуней сабазауа. Ахабарквала йалу хӏрадио анатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.